Pungan po kay Katamongan. Welcome po kay Katamong Salo-Salo 2016. Ngayon po ang katandakungan pong talakad para kay Katamong opening prayer to be led by kay Katamong Vice President Kensibol Reynaldo Liwanag po. Talakad tamongan po. Ah, lub- Mag- yung atsuyan kilob, manalangin tam. Malagod kay kami pa. Misan pa o ining kay kaming masyang kagat panapunan. Makatipon kami kay ang anak mo. Diyos ko, pasibayo ining kay kaming bayong manwa. Papagsalabran mi ginon Diyos, nganing makatipon kami kay ang anak mo. Makanyan mo kayang pluran kay kang mapaning lugod. Makanyan mo kang manimuna. Mo kay kakawangan kang kay kaming pamanggalo. Balong ming nung mga wani ka kay kami na numanalaki ang harapat. Hikpang banaan nung nanulamang puri nga do kasakitan na daratang bating upayang lakbayan ming pasibayo. Diyos ko ikayong manimuna, ilawot makamig pa. Ginon Diyos anong makananong impechaming likuan, dinalan niyang mayan karin kaya kaming biya pa uli naning lugod mo. Ginon Diyos o ini po impechaming tutukwan makanyan miyang pagsabing mayap kaya ka. Ginon Diyos ngining misabi-sabi ka misasan metong, banting upayang mayagit kayong metong alugod. Diyos ko ikayong manimuna at makanyang kang yakakawani ka rin balang pinandit, Diyos ko bang kanita ka rin aldo bukas, makanyang kiyang miyabe-yabe at ay sa katungkulan kay kaigpa. Ginuy lare rin kay kayang pisasan meto nga panalangin sana tanggapan mula at tanggapan minoman lubusan ni kay kang paimpala, ipapamiltan min sa blaman ibat nang ining gampo king wakas, iyan nasap. Alright, para po mami, kay Katamong welcome words. Actually po makalive ta po ngayon akakita ka tamo po keng buong mundo. Kaya kareta pong kapatid ming magisan metong kareng aliwaliwang bansa, maya pagat panapungan po kaya kayo. Ngayon po, paninayin tayo po kaya katamong President Cornelio Yumul para po keng welcome words po. Ah, muna po, maya pa gat panapon po. Kaya kayong sablang kapatid, sa sakupan na pong Apostol Santiago, King Sibul Tagumpia na ning Bie. Ang gana po ring kapatid tamong atyo king liwang bansa. Happy New Year po kay Kongan. Nung makanano pong kabilis na ning panahon, po. Sagli po, milabas siya yung pabanwa. Kaya tamo man po mainip, may kasalo-salo na tana naman po kaya ning kaya katamong Kilob Sentro. At maragul pong pasalamat po karen kaya katamong kaluguran na kapatid king kasalpantayanan. Anong makanano po nga lang patugot sa saupla kaya katamo. Kaya katamong kasalpantayanan. Yan po kakitsuing kaya kayong sasaup, ampong agagawa tamong ini. Uli pong itamong mikakapatad. Po. Sadya pong talagang mikakalugod tamong karas na po ning meto nga bukluran na kirut. Ala pong imposible. Po. Pota pong burita mo. Potang burina ning kaya katamong Ginoo, ala pong imposible nga magawa. So, ngayon pong aldong iti, welcome langan din kaya katamong kapatad, king kaya katang kasalpantayanan, ding mitagon pa salamat tamo, ang ganap po karetang ala po, at pa kareng balera, kailangan po datang tamo po, makyabe tamo king kaya katamong salusalong ini, huling pong misa niya kayang pabanwa. At dakal po, pasalamat na humu kay kongan na sablang kapatad, kang kang daranganing, karen kay katamo pong pengaring at chicken, darang Gloria, darang Miling, den pong sablang opisyalis na, ning kay katamong kasalpantayanan, Brother Ray, den Gabinetis, Brother Rick, ning kay katamo pong PPC 5 President, pasalamatan da kayo po, kaya nga lang patugot alang sawang pamang gawayo,
pamagobra king kaya katamong kasal pantayanan. Malugod ya po yung Diyos kaya katamo, hoyan po may kitigitana naman, hoyan po yung kaya katamong kasiyaan ngayon eh. Happy New Year po kaya kongan sabla. Maya pa gat panapon po ang gana rin kaya katang kapatad king aliwang bansa. Thank you po. Ngayon makanyanta na pong starting kaya katamong party. Sana makanyanta pong enjoy ing moment. Ready na? Alright, mo ka rin anak. Deng anak, munta lang ang Kenny. Deng ing mo munang games kaya kayo yan eh. Sige, dengay ka na ng anak, pwede lang magkiabe. As the leaves turn brown, Ing kaya katamong playong kaya trip to Jerusalem. yeah, Pabilog yun na lang, Mac. innocent now, but you lied so soon. Detang malati. Detang masyadong malati. Hindi po ito, mga sipit talaga yung bangko. Alright, Kenny. O, detang kain na. Magpabilog kayo na. Pabilog pa, pabilog. Gawa ko pa ang circle. O, wala pa luluklok. Malawot dapat kayo. When I met you in the summer, O, Kenny, magabi. Alang tulakan na. beat sound, Ing malutong lang. love. As the leaves turn brown, Ready na kayo, anak? and we could be Na? together, baby. Jumbo, Kenny. Sabi kayo. You act so Basta dapat tetera ka bandudurot na. but you lied so soon. Pag may stop yung sounds, dapat makakuha kayong chair yun eh. Alright, start na eh. Durot! Dapat teterak! Op! Sagli! Oh. Kapit na yung buldit ni, kami sake. Oy ka, kapit na ka naman. Oh, bawal. Alright. O yan. Talakad. O sige, play! O, detang kahi. Detang nga pa kahi kita pa. Timbang takal papyalong ne. Tumera kayo ha. Oh! Oh, tinatin metong. Oy, may lako yung metong. Oh, sagli na. Oh, dapat malawot kanyan. Bangi ako masyadong kay. Lawot pa, lawot. Alang masyadong malapit. Lawot kayo. Alapan dirikit. Oh, alapan dirikit. Sige, lawot, durot. Hop. Ating met. O yan. O, lumawot kayo. Dapat malawot. Tapos seterak na eh. Lawot. Lumawot kayo. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it.
Yan! I'm worth it. Give me, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. I'm worth it. Give me, I'm worth it. Oh! Oh! Tisoy! Oh, Tisoy! Oy! Oh! Oh! Oh, yan! Bila Koya! Oh, yan. O sige, talo ka na kay Durot. Pero kayo... Baby, I'm worth it. I'm worth it. Give me, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. I'm worth it. Give me, I'm worth it. Oh, metong pa. Ay, oh, ikaswerte ka talaga. Talakad. Lumawot kayo na, lumawot kayo. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Terang kayo dapat terang bang masaya. Give me, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. O, walang pumulay, dapat lakad mo. I'm worth it. I'm worth it. Give me, I'm worth it. Op. Alright. O, mas malawot kasi tiritak na ko kanyan. Malawot. Lawot kayo pa. Tera kayo, dapat tera. Just give me you, just give me you, just give me you. That's all I wanna do. And if what they say is true, if it's true, I'ma give it to you. I may take a lot of stuff, guaranteed I can back it up. I think I'ma call you bluff. Hurry up, I'm waiting out front. Lawot siya, lawot siya. Op, ayan. O, lang tulakan na yan, mga sipit kayo. To the beat of the drums. Oh, what a Okay, mabilog, mabilog, lawot siya. with someone. So while you're here in my arms, let's make the most of the night like we're gonna die young. Oh, wala pa. O, hindi, metong. Metong. To the beat of the O, sige. Oh, what a shame that you came here with someone. So Ano, while meron you're din, here babae? in my arms, let's make Loud the siya, loud most siya. of the night like we're gonna die young. Samasan mo na yan. Ika ng dili. Yan, yan. Alright. Ah, matindi yan talaga. Durot niya, durot. Hop. Hop. Ay, Mila Koy. Okay, oh, lalaki na naman. You came here with Dapat malawot, nilawot siya. someone. So while you're here in my arms, Oh, oh. Oh. Mila Koy, guys. Oh, yan. Lawot siya. Yeah. oh, what a shame that you came here with Oh, ngayon lumawot kayo, ha? someone. So while you're here in my Correct. arms, let's make the most of the night like we're gonna die young. Okay. Yun, di ako masyadong malapit, ha? Anong malapit? Jonas, Kenny. Hop. Ito. Alright.
Tawag ka na sumangit, kaya sumangit. Sagli, stop. Balay ka lang, sagli yaman yan. Tayang twist. Parang nang kaya, blindfold. Ne. Dapat ara ka pini. Tang may katalan tsaka may kalukluk yan sa inambot. Ne. Yan, bampatas. Ne, alang malati, alang maragol. Pakatandaanan nyo na yung kain na space. Ne, kung no ka rin niya. Nakagit mo pa? Na? Kenny, ah. Bahala ka nung lokang muntahayan. Basta kayarap yan eh. Mahirap niya yan. Di kayo nang bahala. Dumunot kayong side na. Yung sagin. Ay ta. Ating sagin ketang chair. Dapat ako aitan eh. Ready na kayo? O, game! Sige. Oh! O, di na sinamot. O, di na sinamot. O, sige. O, di kong prize kang president. O, ngayon naman po. Kaya rida po, agkatan ko po din cooperation da po din kaya katamong pengari. Babae, lalaki po ne. At sanan ebon. Ita pong mebalbal ebon. Ya po, masambot la po. Ilang pairs? 20? 15 partners. Lalaki, babae po. Talakan na ko po. Tempeng ngari tamo. Tempong lalaki ngan. Tsaka babae. At sana nebon po. 15 pairs po, Kenny. Kailangan niya pong enjoy. Bako pongan pumila. Den po, Kenny la po, den lalaki. Kenny la po side den lalaki. Babae, Kenny po. 15 pairs po, dapat dakal kayo. Dakal lang. Kareta po ngaliwang tamong pengaring at tsugeta. Di ba pangapel? Ba, mag-iabi kayo, Kenny. Babo. O, di ba pangapel, Kenny? Ba, money. Ba, ba dyan? Ba. Sige. Bam! Oh! Sabi kayo. Sige na. Timang meto oh, sayang ini. Kumpleto na laba? Kulang pang babae ka no, Kenny? Dar! Dar ang back! Pilano ka yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oh, sige. Oh, game na po, Kenny na. Oh, mag-forward kay Papo, Kenny. Ban lalawot po. Forward, Papo. Midikitan kay Papo, Kenny. Kulang pa pong metong babae. Oy. Eh, Papo at siya. Sagli, metong pa pong babae. Kulang pa. Aspak netar. O, yan. Eh, Papo at siya.
Ela po laga din. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 12. Osta ko. Anak, kita kayo. Bato nga na gulot na eh. O, dikit pa po. Tapos pasan. Osta ka po ganyan eh. Ko ba? O, ready na kayo po. Lapit pa. Lapit siya pa po. O, hindi mo sagli. Everybody put your hands in the air. Chunalangan po. O, game po. Ane. What? What? Hello. Okay. Hello. Yan po sa ano eh. 1, 2, 3. Yan. O, mag-move lang pa po din lalaki. Backward. O, di po lalaki na ilang mag-backward. Alright? What? 1, 2, 3. Op. Then pong assistant, manyat kong assistant, pag-check bang nung magkaila. O, then po lalaki, move backward lang po kanyan. Lalaki, da po pare-parehas po na eh. Alright. 1, 2, 3, cha! Oy! O, di nang mesa mo metong, mispak ng ebon. O, dar, pagkitalamay ni, sayang niya. Ay, ni. Okay, them boys po mag-step. Wala po, backward. Okay na la? Detang anak, ketang gulot, keta kayo. Anak, keta kayo. Ne, magleleko pa, ne. Alright. 1, 2, atcha! Kita show po din nga, bulpolti ng balbal. Opo, o, then lang, babae naman po ilang matras. 1 step. Babae. Yan. Mabiyala pa po din nga, Bon. O, game. 1, 2, atcha! Everybody put your hands in the air. Lentaya po, lentaya. Awa. Mabiyaya pa nga. Miss Bakne. Move ko po kayo ni po side kayo. Alright. Big move no po din babae. O, din po lalaki, move. Metong. Okay. Pare-parehas po dapat niya. 1, 2, atcha! Tasula po. Yan. O, din pong babae lang matras pa. Babae pa po yung matras. 1, 2, atcha! Oh! Oh! Oh, out na po din eh. Check tayo ng ebon mo. Lagaya tayo ni eh. Oh, mabigay pa po yung ebon ng dangalis na eh. O, din po lalaki ilang matras na eh. Lalaki na din matras. 1, 2, atcha! Ay! Alright! Okay, ni po. Daro sa kayo pong bagya. Diyan pong babae lang matras. Babae lang po din matras kanyan. Dahil matras ko po, dapat din babae pare-pares siya po yung line nyo. Alright! 1, 2, atcha! Op! Op! Sagli. May miss pa ko. Makayabi kayo pa po.
Nanay po ini. Amat, gaya po talaga. Swerte yung ebon nyo, Dar. Swerte yo. O, Dar, sa kong bagyagay ni ganyan. Dar, deng balang line, nasugla po kayo ni. Dar, sa ko po kayo ni. Dar. Minatras no, den lalaki po ilang matras. Lalaki. 1, 2, atcha! Op! Ati na pong mispak, tas siya lang po deng ebon nyo. O, den pong babae, ilang pong matras kanyan. Alright, 1, 2, atcha! Op! Ay! Lagyan po! Amo? To, katiben ng ebon na ini, ito tayo maspak! O, ini po. Halila po, kahila talaga. Darala na kayo. Hala na yan. Out. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Di ba pong babae? Matras na po. Matras na po na yung babae. Dar gani, sabi-sabi kayo. Pante-pante kayo po ne. Dapat po wala pong kakanyan ne. Bawal po ito. Dapat po ding ebon ken lugaryo. Okay po? 1, 2, cha! Up! Alright! Oh, milo ko na po ibabang money. Nalesa lang po. O, tayo po lalaki lang matras. Pakasamasan nyo po din ngipon. Maragulya po yung price token. Ready na po. 1, 2, atcha! Woo! Woo! Katipet na din ngipon da. Oh, dem mo ang lalaki lang matras, del lalaki. Dar kayo, hindi kayo po, Dar. One, two, atcha! Ala po yata sumambok kanyan? Ay, baligtad. Mabiyela pa po din ebon. O, dem po lalaki lang mag-backward. E ako po migaga na ka. Tingnan pa mo yung extension ng gaya pong maluyos. 1, 2, atcha! Oh, out na po ini. Out! Pila na lang mo po. Oh, low na lang mo. Low na lang po din ang mitatagan tamo. Oh, dahil po may change tayo po yung pattern takan yan. Magpakabata po, ne? Di pong babae kay nila. Di pong babae din lalaki katala po side ka rin. Yan. Dahil kayo ni kayo. O, masisilo lang po ano. Sige, pagbigyan tala po. Okay, load na lang mo po, ne? Dahil kayo niyo sa po kayo ni. Alright! 1, 2, atcha! Op! Alright! Adwa na lang mo po. Nino po kaya ang biyasang salong ebon? Ni Darang alis ba? O yung Darang... Darang okay mo yan, negyo mo yan. Pota mayatake ka. Ne? Op! Backward lang po din kay. 1, 2, atcha! Ay! Ay! Alala pong minyabot. Ating pa pong kaya, ini. Ating pa pong ebon. Last chance siya mo po ini, eh. Last chance. Ating, naku niya po bating ebon nyo? O, yan. Last siya po yan, eh. 1! O, last po na. Kaya rin pa po. 1, 2, atcha!
Oh! Sino mo lamudin, Kenny? Malamang tala mo! Ay, hindi mo yung kayo. Apat lang. Ang gabong may kaya, ikay pong apat yung sinambot. Ne. Daray niya. Thank you po. O ngayon pasipahin naman ka rin anak. Anak pa, ne? Anak naman alternate. Limang grupo, 5 members. Payasis ko ka rin kayo na kanya. Limang grupo ne. Kaya na kan. Limang grupo, 5 member. Ne. I-mix sila, bangkay, bang pare-pareha, si mix sila. Eh, pwedeng lalalakin eh. Sige. Okay, ni ka kanyan eh. Soy Kenny. Okay, ni. Lalaki pa Kenny. Hila. Ali, kay kita na lamo. Sige, apat na kay bang i-distribute na lamo detang kay. Pilang kayo? 5? O, mag-line na kayo, line. Ninang muna, itang muna. Alam niya yan eh, pota masira ya. Kalakalali mo yung kain eh. Slow down, grab the wall, wiggle like you tryna make your ass fall off. Hella thick, I wanna smash them all now. Speed up, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal. You already know me, SAG. Anak, mag-ready na kayo na. Oh, deda mo naman miyalong. Lagay yun keng kay. Lagay yun pa keng kay. Gabun. Tumulit ko rin bangko yun eh. Itang team 2 kaya nila. Tumulit ko kaya nila. I'm a great man, whoa, great friend. I play a whole late night DJ, man, room full of poppers. Tell him give me topper, beat it up, 911 hit the coppers. I'm SAGE, who would like to know? B545 large me. I've never seen a diamond in a flame. O, ready na kayo anak? Bata nang umpisan. I cut my teeth on a wedding ring. Oh, tumulit ko rin bangko yun. Tumulit kayo rin bangko yun eh. Proud of my address. In the torn up town. Ready na. No postcode entry, but every song's like gold teeth, gray goose dripping in the bathroom, bloodstains, ball gowns, trash in the hotel room. We don't care. We're driving Cadillacs in our dreams, but everybody's like crystal, Maybach, diamonds on your timepiece, jet planes, islands, tigers on a gold leash. We don't care. We got caught up in their love affair. And we're Ready na? royal. It's a running out of love. That kind of love ain't for us. We crave a different kind of love. Let me be your ruler. You can call me queen bee, baby. All right. Anak, yung plastic na yan sa masa niya, pota masira yan eh. Okay na po yan, pota itapo mayari, dakala po din games na mo. Alright, demong ready na. 1, 2, go!
Op! Oh! Kalakalali! Yan! Sige! Dali! Okay, sinong po naladeta? Yan kong bigyagan na. Oh, meron pang game kanyan. Detang, anak ka, pamikyabe, ne? Magkyabe lang, kalamansi. Detang sinambot, lumapil lagay ni. Detang anak, detang karim, detang makaluklok, magkyabe ako gani. Mike. Pinala tayong anak. Sige, gawanta na lang kay. Detang may niyang boat, ela pa makyabe kanyan, ne? Diyan talapan chance, detang aliwa. Kalamansi relay, ne? Sige, yape yo, deta. Ape kayo. Met Gawin nyo nung anam, detang e pamikyabe, balang makyabe deng anak. Kenny, magyabe ako, Kenny. Nino pa detang e sinambot kaya kayo, Ken. Magyabe kayo. Sige, sabi ako, Kenny. O, Denny, may ito pang grupo ko. Detang e sinambot, Kenny. Sabi kayo. Chapila na lang. Kenny kayo, metong pa Kenny. Detang e sinambot kaya kayo. Kenny, sabi ka di. Hela bisa, Dar. Og. Up, ali, sige. Distribute na talaga, Denny, oh. Pila nila, chasix la. O, Kenny. Kenny, adwa pang anak. Adwa pa, Kenny. Cha 5 na mo, bata na magsakto. 5. Kenny kan tulo kanyan. Ay. Opo ta na kang kaduang game na te. Anam la. O mamausa pang metong. Kaila. O sige. Anak, botang ingkay. Alam kayo, pag ipasa yung kalamansi, dapat tatalnan na. Tapos pag may nabuying kalamansi, magbalik kong pasibayo kayong lugar yun. Ne? Adi na kalamansi, o kalamansi, nala. Ready na lang yung kalamansi. I like the way she twerks. O game, ready tayo nala. Kenny, jumbo. O game, umpisan tayo eh. Deng gamat kailang gulot. Gamat kailang gulot. Ready na? 1, 2, 3. Balik! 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 Chop, she'll break that shit. Hop! Kalakalali kayo muna.
booty is Hey, Kirk, I like balik. the way she twerk. That booty is Basta dapat surya mo, hanggang yung mabilis. throw that back. Balik, Tisoy! Oh, balik! Sige, Soy, yun na yan. Get jazzy on it. Talk dirty to me. Oh, balik! Dapat kayong posisyon, kayong pong posisyon. Pila na lamo. Last na lamo din, chalas. Alright. Meto pagkita, Karin. Oh, balik. Okay, hindi na sinambot. Okay, hindi na sinambot. Lumapit lagi ni. O ngayon po, deng matuwa na naman pa si Bayu. Babae, lalaki po. Talakad na kayo po. Step out. O, Show yung me next what you all pialong tamo about. po. Eat my banana. Kenny po, babae, lalaki lang po. Deng makayabe. Kenny po, magyabe ako po, Kenny. Sige po, baya po nga enjoy. Opo, pwede ko po magyabe. Fingers in your mouth. Open up your blouse. Basta po kay 5 team, 5 grupo. Tsaka 5 po, bali 25 players po kayo na kailangan tamo na. Pull your G-string down south. Ow. Hindi na pa po alasagin. Oh, sagli po, explain kayo po kay Bating Mechanics. Basta mamuo kayo pong grupo yung 5 po. Na. Oh, no, lapot din lalaki. Kenny na lapot din lalaki. Lalaki po. Metong lalaki, Kenny. Metong po lalaki, Kenny. First team. Second team, metong lalaki din po. Wali mang grupo. This po ba ang pante-pante? Sige po, buo tayo pa yung grupo. Kulang lang mabuti ang miyembro dito po kapatatagan. Dahil kayo magyabe kayo. Kenny, magyabe kayo nga po. Ali, mix yun. Lalaki po, mix sala po tayong grupo. Babae, lalaki. Lalaki. Oh, i-mix sala po dapat. Ela po puro-purong babae. Dapat babae, lalaki lang po. Ne. Kenny po. O, sagli po. O, mamuta pong grupo. O. Group po, Kenny. 1, 2, 3, 4. Metong pa po, Kenny, grupo. Okay. Second group po, Kenny. Buta na po. Kenny po. Pwede po, Kenny. Metong
pa mong babae. Meron pa mong babae, Kenny. Meron mong babae. Dar, Kenny. Meron po, Kenny. Sagin pa, sagin. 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 Eh, pa mo ba pala? Metong pa po, Kenny. Metong pa po lalaki. Dar, dala mong makaluklok. Talakad ko po, Ken. Magkabe kayo po. Dambet. Kenny po. Back. Baban Jake. Yan, pilano po kanyan. Kenny, 5. O, 5 na po din eh. Siya 5 po, pilano po. Sobra na po. Pila na pa sa akin po? 6. 1, 2, 3. At lupa. Kenny po. Among birot. Dam birot. Kenny. Sige na. Yan, di babarik. Babarik. Con Larry. Yan. Pilano ka yan? Darang Len! Kenny! Eh kakabot susulat, dapat enjoy mo yan. Sagin. Malambat na. Kenny, idarang Len, kaya ben eh. Chanam, metong pagin. Dan Len, Kenny ka kanyan. Wah. Banam lang Kenny. Darang Alma. Check mo na, Chanam. Pilano po din ang first group, Kenny. Ali, mag-big stop po. Metong kay. Metong ibang. Atlong babae. Atlong lalaki, atlong babae. Oy, karap. Kaya nakalibutan. O, mamawas ka na pa po. Duwa na lahat ang saging na mitatagan. Kailangan tapo ko siya low. Sa bang men. Okay, yan mo po yan. Mawawas po ngayon itong gaining group. Chali man mo po na. Yan. Hali kulang lang kasi eh. Duwa lang dito. O, Chali man. Pububugbugan. Nepo. O, maganda po yung mechanics. Deta pong munang player. Luklok la po, Kenny. Pulay la po. Sipit dep. Sipit dep. Pag makasipit na po, pulay ya po itang kenggulot siyo. Itang kenggulot siya po yung mga kensaging nyo. Inggalat po, inggamat kayo ng gulot na po. Opo. Mamalat po itang deng makaluklok. Nepo. Pulay ya po itang list. Pulay
Pulay ya po itang Lisa, luklok ya po Kenny. Tapos po, busina niya po yung sagin na. Tapos po ibabarodel, kananing sagin na. Ay, kananing sagin ng kay Dan Lisa. Tapos po, potangagisa niya po, ibabarodel yung luklok. Dan Lisa, itang katugin na ipapanjek yan naman mangketa sagin ng babarodel. Tas Dan Lisa, itang Lisa kayan, ikay pong kengarap, ikay pong taulindiling mga sagin. Kuwaya po. Oh, Bani gulo kadar. Pare-pares kayo pong mga sagin. Ready na kayo po? O, tas yun na po din sagin. Bata na pong magumpisa. Kenny, lukluk po. Aren ni po din kuyon eh. Per team po na. Deta pong munang. Deta pong first line nila panlukluk. Kaya rin may pengan tang sagin ng Darang Laila, ikan lukluk bap. Magugulwan kayo pa po. Wow. Andi dyan yun na mechanics? Kaya na nga, magpasista mo. Deta pong mamangan sagin, i-check daw po ding magasis. Dapat makagisa na po, ayak mulyo na po yung sagin. Before ya po magbalik ka rin, dapat makagisa na po yung sagin, Kenny. Iya po pakasipit yung sagin. Po. Sipit yan mo pong bagya. O, sample. Rap. Sample ang taya po, O, sample tayo po. O, kunyari. Rap. Rap, Kenny. O, June, Kenny. Sample. Yan, Banchil. O. Kunyari ako yung muna player po, Sipitan kaya po yung sagin. Yan. Mamukulat po, Ijon. Ali po. Yan po. Yan. Mamukulat na mo po, dito ang atsukeni na mo po, Tapos po kakaida, dengga matadeng makalulukin la pong gulot. Pulay ya po itang kayo kayang gulot. Pulay ya, Jun. Yan. Eat my banana. Yan. Dapat po, mag-iisa niya yung sagin, Ready na kayo po. Kayo na kan, mag-assist ko kayo ni Bata ng Balo. Sige na. Kenny. Alright. Basta po mamusik ang sagin, det ang luluklok na mo po, Kaya rin pong binusni, den pong lagay gulot. Po. Ready na kayo po? Umpisan tayo ng Eat My Banana. 1! Excited. 1, 2, 3! Kenny po balatan. DJ play another. Why you Tuloy po. come here if you ain't shaking no ass? Sagli le. Hit her with a drop. Hit her with a drop. Hit her with a drop. Isa na yung sagin. Drop. Hit her with a drop. Hit her with a drop. Feel it. Ilang sorry sagin ng Babanjel. Dahil sige. Sige, dalin. Alright. I got that from Mr. Man, she made her way to the top. Got some bottles of Ciroc for you and your girls to pop. That Alright. drink, and she already Sinap mo na po din yung Kening Team 2. Sige Dar. Alright. Palapaan tala mo din, Bengari tamo. Mag-enjoy lang po. drop north, south, east to the west side, make it drop. Ass clapping up the storm, every chick hella thick. Pass.
Pwede po sinambot, Kenny la po. Desagin, kaya nakan. Palakotan Desagin. Drop that dun, dun, dun. Don't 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 drop that dun, dun, dun. Hey, don't drop that dun, dun, dun. Don't drop that dun, dun, dun. Don't drop that dun, dun, dun. Okay. Alright, Kenny naman, kareng anak. Drop that, drop that. Mamuho kayong kay. 15. 15. 15 Kenny, adwang kay. 15. Adwa mong grupo ne, adwa mong grupo. Inside, 15, Kenny kayo. I'm turned up. Pilano tayong kabila. Usog ko ka rin, kaya na kabilang... Usog po. Oh, second group, usog ko, Kenny. Kenny. Puro pa. 15 na la, 15 no din eh. Oh, paper play chain din eh. Kompleto no din eh, 15. Oh. Anong sosopan eh? Isipit na din eh. Oh, sipit me pakir. Oh, kay kilikili. Kilikiling metong. Oh, kay batal. Oh, pamipeminin eh, kaban lalakad ka eh, dapat maglakad kayo mo ha. Kenny, metong kaya kayo. Kaya na kayo. Kenny na. Sige na, bata na mag-start. Nalabisa din, Jumbo. Ano yung babae, Ken? Kenny, anak, dali na, bata na mag-start. Ricey. Kenny. Oh, maglako na akong metong. Maglako ng metong, bata na mag-umpisa. Check. Alang pupulayin eh, anak. Alang pupulayin eh. Check. Ready na, Jun? Dapat pantelan eh. Wow, pag may nakbaging metong, dapat magbalik kayo eh. Hazel, mag-assist na kayo, Ken eh. Bata lang balo. Dapat maglakad muna eh. Lakad tapos Pepe. 1, 2,
3, lakad mo. Pistol in my lap on the phone, counting dough. If a girl chew, let her do a thing. Chill like a mama, nice ass, night brain. Everybody love me, I'm so fly. Oh, balik! You see every time I ride by, I know you wonder why. I'm so cool. Don't ask me, just do what you do. Meet me in the trail, it's going down. Meet me in the mall, it's going down. Meet me in the club, it's going down. Anywhere you meet me, guaranteed to go down. Meet me in the trail, it's going down. Samasan niya, bangin mamamaldog. It's going down. Meet me in the club, it's going down. Anywhere you meet me, guaranteed to go down. Verse number 2, do the damn thing. Cubes on my neck, pocket full of it. Oh, palitan mo Nemo. Last Nemo ito. Just pop a few tags, give me that on the wall. Time to flip the work. Take the block. Away niyo. Lakad me, boy. Lakad me. We did it like Lakad. that, and now we do it like this. We did it like that, and now we do it like this. We did it like that, and now we do it like this. We did it like that, and now we do it like this. We did it like that, and now we do it like this. We did it like that, and now we do it like this. We did it like that, and now we do it like this. Like this, like this, like this. Oh, balik me, Tisoy. Like this, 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 like this. If good girls get down on the floor, What? tell me how low will a bad Balik girl me. go? She probably pick it up, drop it down real slow. Either that or she's upside down on the pole. That's when I grab the knot, throw it up in the sky. Let it come down slow, watch it all fly. Front to the back, then side to the side. Then we head back to my crib for the night. That's how it goes down all night long. She whispered in my ear, said she loves my song. This is why I'm hot, she got it on the phone. Top 10 down low, number May one yari-yarin. tone. I'm in my zone. Tell me what's good. My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, it's better than yours. Damn right, it's better than yours. I could teach you, but I have to charge. My milkshake brings all the boys to the yard, and they're Hop! like, it's better Lakad than me mo kasi, yours. lakad me. Damn right, Hop! it's better than yours. I could teach you, but I have to charge. Sige. Kilala natin, Ken. Pitu. Ding kabila. 10. Over lang pa rin 10. Sige, bilisan niya. O, detang yari, kailang gulot ganyan. Ding yari, kailang gulot. Milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, it's better than yours. Damn right, it's better than yours. I could teach you, but I have to charge. My milkshake brings all the boys. O, pila na lagi ang kabila. 4. Let me see you do it. Hey, snap the bangles, do you still? You can do it all by yourself. Let me see you do it. Let me see you do it. Hey, snap the bangles, then rock with it. Do it, do it, do it, do it. Don't drop with it. Do a step with it. Put your hips with it. All my ladies, let me see you put a twist with it. You can't do it like me. I'm by myself. I do it so good. I don't need nobody else. What's happening? What's up? Got that perk fired up. What's happening? What's up? Got Patrol in my cup. I drink. I'm on Patrol and perk. I can't think. I'm blown to go. Don't know how the hell I'm getting home. Hey, snap the bangles. O, pila na lang yan. May tatagan. Hop! Sige, bilisan mo eh. Yari na, Ben.
O, sino mula dito? Maglo... Yari na ita. Ita pa paling yari. Sino mula din Kenny? Kenny la. At ilabang metong pap ka no? Ilabang may yari metong. Detang kay. DJ Janelle. Sige, ako na nyo ulit ng chat 2020 napit na kayo mo. Rock and roll. Kareta pong Kareta pong random kaya kami. Mag-solicit kami po sana. Deta pong ating sobra-sobra. Deta pong dakal violet. Pwede ko pong magpalwal. Ngayon po. Matuwa na naman po tayo ng yalong. Po, deta pong MMK po. Marshmallow game siya po ining kadwa ka ring matwa. Thank you po, kita pong memye. Sana dakalya pa po. Thank you po, karing pengaritang bato Australia. Balang po wawawi tamo kanyan. Balang po yata mas kahit itong aliwaya po kuling metong. Pabaryami na lang po. Thank you po, Kareni. Ay, alam mo na po, pag Pasko po talaga, sana po kahit Pasko pag benyawad kami po, beyo lang po. Yes. Thank you po. Nino pa po. 1. Hanggang 2020 lang po din, makasahop na lang Damaragol. Thank you po. Dar, mami ka pa, Dar? Babang Manny. Sige po, palwal nyo na po din. Po, malyari bukas din eh. Dito po, matwa yung pera na po malyari. Thank you, Dar. Sige po. Bob! Bob, wala. Sige, Bob. Dakal na A celebration to last throughout the years. So bring your good times and your laughter Hello. too. Ngayon po, din pong pengarita mo, pasibayo. Nalakad na po. Babae lalaki po na marshmallow game siya po ini. Let's all celebrate and have a good time. Celebration. We gon' celebrate and have a good time. Pasip. It's time to come Hello. together. Mapagal na lang po na mo. What's your pleasure? Everyone around the world, come on! Ali, dela pong binyeyo po. Pag price sala po ka rin anak, at di ba po tatagal? Talakad na po, dela pong kai. Chuni, bawang Fred. Bab, detang-getang gulot. It's a celebration. Celebrate good times, come on! Let's celebrate. Bab,
Darang Dick. Let's celebrate. O, din pong pisaw-saw tapong any. 1,610. Ilugan nyo na po. It's alright. Okay. Baby. We're gonna have a good time tonight. Mga ilangan tapong 20. Celebrate. Nambirod. It's alright. Din pong pengarita, Pamangel. We're gonna have Sige a po. good time tonight. It's alright. Darang. Danglong. Talad kayo. Bambet. Magyabi kayo po, mag-participate kayo po. Bob! Habi ka! Come on and celebrate. Baban J. Alfonso! Cause everything's gonna be alright. Chalima, Chalima. Nakalaba po ko lang, oh. Kenny po. Babae lalaki po. Kulang pa po nga pulo. Deta po sa likod kayong Kilob Sentro. Lumal kayo po. Bawang Cornel. Kaya ko pa si Bayo. Dang Esther. Sabi kayo. Sabi natin ha. O, lakotanin mo po yung metong bangko. Balang kay. O, sample tayo po na yung mga nang mechanics. An. O, tapos kanana po yung metong. Ali po, kanan niya. Kanan niya po. O, langutan niya pa po. Yan, tapos pulay ko po kayong Kenny. O, tapos kumakay po. Op. O. Oh. Ali po, dapat kitang katuginan eh. Oh, dagdagin yung marshmallow. Deta pong mumulang kuma, ila pong tauling mangan. Ne? Oh. Tauli kayo pong dili, kita kayo pong gulot. Mangan kayo ngan po. Ala pong magbakal danom.
Bawal po yung tanom. Naka. Mga ready na po din ang paramedics tamo. Tinta na pong wheelchair at oxygen. Ne? Okay. Ready na po. One. Mag-line kayo pa po. Line po kayo kay. Kayo na kan. Dito mag-assist. Pag po may nabuya po, halimbawa ibabang bed, may nabuya po kayo libutan. Magbalik ya po Kenny, kumaya po pa si Bayo. Nere-refill din na labo po Kenny. Game po. One. Dapat po, kayo lang gulot ha. Denggaman po, siya lang yung gulot yun eh. 1, 2, 3. Sila na nabubuhan yan. Alright, sinamula po din yung team 2. Bap! Di ba man gel po? Ito sinamula. Sinamula mo din kay team 2. O ngini, anak na naman kanya eh. Limang grupo. Kenny. Ano Kenny? I'm running through the world like a running back. Scarface world's my running back. 30,000 people in here on me. 30,000 people in London, Wembley. 30,000 people in Morocco, and I'm just getting warmed up. Catch me on cafe, get my drink on. While the pretty women hit the hookah. All of them sweet, azúcar. Dale disfruta, dale disfruta. They can't, they won't, they never will. Stop the party. They can't, they won't, they never will. Stop the party. I say get down in this motherfucker. Whoa,
samuin kay straw relay ne. At apat lamo, apat na kay. Ninang Kenny, denang mo muna line. Mamuta na mong kay Apulo. Ocha, 8 pa, 8. 8 pa, 8. 8 per group. Eight per group na. Yung iba sa kabilang team. Apat na grupo, 8 members. Oh, pilano tayo getting group 1. Pila na la? 8 na kayo? 8. 8 na kayo again. 2, 4, 6, 8. 2, 4. Kompleto na natin. Deng, alo. O, ten, pila na la? O, sige na, game. O, pare-paresyo lang. O, anak, magandam na. Itang mo munang pulay. Listen. Anak, magandam kayo. Itang mo munang pulay. Mutay Kenny, tapos ko na yung straw. Kaya rin yung ikwadeng straw dalano din kayang kayabeyo. Itang kayabeyo, ipalob na lang itong gatunggalan, ne? Kaya rin, magbalik ya ka rin, tas sunod na naman yung kumang straw. Atin dyan yun, ne? Guys, mag-assist spaghetti mo. Oh, ready na. Jun, pante mo lang eh. O, tetang group 4. Mag-line na kayo. O, game na. Ready na. 1, 2, 3. Sige, lagay yung pasibayuan. Kalabiyongan. Alright. Next. Ting mabantog.
O, dapat before ko pulay yung miras sila pa ka rin na. Then player, Iris, Kenny kang harap. Way back to the time when you and me had just begun. When I was still your number one. Well, it might seem far-fetched, baby. June, bilangan nyo ulit ang malapit na. Adwa na ka rin. Iris, palan kayo ka. Adwa. Detang yari na kailang kulot, bata lang balo. Take a sip of the champagne, take a little trip down my lane, my girl. Wilding out every night, I was Up, up. Look, I tell you this, girl. Go! My world, that change, I'm not rearrange, I girl. Psst, anak, kaya tayong gulot, karin kayo. I'm here, so you want come kiss this girl, 'cause you miss this. That's what I heard. Adwal, That's what I heard. kailangan na rin niya yan kasi adwal ang grupo na yung sumambot ken, eh. Pila na natin. Hop. Last. Hop, mga nabula. Hop, may nabula din kayo ka. Oh. Oh, hop. Karin kayo, dengarap kayo sa kayo lang gulot. Alright, one winner. Sige, tuloy. Alright, oh, tetang si ketang kabilang side, hila sinambot. Den Kenny, oh, tetang katlo. O, ngayon po naman, cheese ring relay. Then naman pong pengarita naman. Lalat kayo po. Kay Pat po, Denny. Malampos throw yarin, kaya lang po, cheese ring niya. Ne. Mangilang kaya mong pasibayang participant. O, next po din pong pengarita mo. Talakad na ka po. Babae lalaki po na 4 pong grupo. Jun! Sige Dar, mamuha kayong pasibayo. 4 na grupo, tsali malima. Karin po. Kenny, magyabi ako nga po. Ikaw nga, pwede ko nga po magyabi, Kenny.
ang pengari, talakad na kayo po. Kailan pong pengari, tala lagi kayo to. Sige po. Kenny po. Like a virgin, just for a very good time. Lea pa yung sis na gito. Ba't na nagat mayari? Ikay na mo. Your heartbeat makes you mine like a virgin. Ooh, like a virgin. Feels so good. 5 na po din, Kenny. 5 po, Kenny. 5. Tsaka 5 po. Sabi po din ng pengari tam, last game niya po ka rin kain ni, kareng pengari tamo. Makiapin ako nga po, pwede po takal. I don't like it. I love it. Di na po nga pamimiyalong, sige po. 1, 2, 3. Bata na po nga starting kaya katamo pong kay. Pamangan. Talakad na kayo po. Kaya ang gulot tamo. Bab, magyabi kayo. Mga ano pa lang kay. Tsali malima po na. Pila na po din kayong first group. O, dangkang kayo, hindi ka sumangit kanyan. 5 no din. Okay, complete na lang na yan. 5. Kaya po sumangit, 5 na lang. Tapos, o, tsaka 5 na lang po. Kompleto na po din kutsara yo. O, sagli po, kompleto na kayo pa before kayo po explain. I don't like it. I love it, love it, love it. Kenny po na. Kompleto na lang. Yung inggawan niya po, ita po munang mamyalong, managit ko po ng 4 cheese ring Kenny. Dapat po, ita po ng 4, lipat siya po kayo sumangid. Pag alipat siya po, pula ikaw yung pasibayo, ita pong kadwa, makanta di po yung gawa na lipat na lang po. Hanggang mayari kayo pong may paglipatan. Gets yun po? Adwala pong grupo din man yung bunt Kenny na. Adwala pong grupo. Ne. Denang magasis, pipante-pante yung labang pare-parehas. Ano po? Kaya po kasi ala pong kahit basta diskarte po. Kung nino pong magaling. Ne po, maglipat po. Nino pong magaling, maglipat ka rin cheese ring po. Alright? Game na po. 1, 2, 3. Op. Sige po, giye po yan. Kaya po pwedeng tutulak, dapat lipat na po talaga na. Kaya tayo, anak, kaya tayo, badong agit, kaya tayo. Kaya ko maglupong kaya tayo. Anak, magbalik ko pa, sige na.
Anak, bato nga kita ng manal may kata kay Panggulo. Sige na, bako mamiyalo kay Pan, kata kayo. Sige, sagyo mo yan. Pila na lamang po din yung mayayari. Yan ang magasis, pila na lamang. Way back into time. Pump up the music. It's a trip. It's on a funky beat. You ready? I'm ready. Yeah, boy. Tsaka pila na lamang po kanyan. Rap, pila na lang rin. Betong, Adwa. Okay, last one na mo po Kenny, last one. Last one. Babang Cornel. Alright, Betong pare, sige, tuloy po, tuloy. At wala pong group. Yarinita. Oh, di na po sinambot. Di na pong grupo ko na sinambot. Di na pong price yung ninyo po, Kenny. Oh, Kenny. Dan bilin, sino mo iyo? Oy, dan bilin, alay po. Oh, anak ka rin kayo. Ingpiyalong tamo, bring me na. Bring me. Naya ka rin kayo, ha? Uling tala pa ang price tamo. Dakal make donate. Kaya kayo lang anak. Okay, ne. Bring me. Kaya nga anak ha, ganit ang makaluklok. Bring me 5 pesos. Or aray. Okay na. Oh, stop. Oh. 1, 2, 3, 4, 5. O, ito na. 5 lamo. O, ito na. Okay ka. O, kakunutin sa lima-limayo ko niyan, ne. Okay ka, ne. O, ito na. Sa kay mo. 5 no, tesinan mo. Tala na. Princess. Yari na. Chali malam. Tapos na. Basta first 5, ne. Bring me. Bok maputi na nga po. Bok maputi. Ay, advance yung bok maputi mo. 1, 3,
3. Ay, black ya yan. Black ya. 4. Ay, black ya. Ay na, 5. Okay na. Next. Bring me belt. Sintiron. Alright. 1, 2, 3, 4. 5. Oh, oh, Arena. Mga ready lang tiyatan 5. Sagli. Oh, sagli. Your bitter heart cold to the touch. Now I'm gonna reap what Alright, there. Tambing lang maka-ready palo to ata. Oh, bring me Pustiso. 100 pesos, ha? 100 pesos. Sagli mo. Tayo. Oh, sige. Oh, yan, sinambot. Pustiso 1. Oh, Pustiso 2. Wow, sige. Yan. Pustiso. Iyata ini Arapiasiran eh. Oh, yari na po. Bilang ba? Usugaw ka rin. Palapit na akong palapit eh. Bring me 1,000 peso bill. 1,000. anak tawa. Oh, 1, 2. Oh. Okay, kayong 20 kaya ako na tayo chali, pupalit na mo. Atin pa. Hala na. Next. Usugo. Hala na, usugo ka rin. When Jason's at the table, Bring me he's with that other girl. Do you think he's panyo. jealous? Because he was totally texting me all night. 1, 2. Up, Alana. Did you think that girl was pretty? Lana. Mabilis na. Wala na, Lana. She's so short and that dress is so tacky. Who wears cheetah? It's not even summer. What? Up, para kayong 50 pesos. Bring me. Cigarette? I really need one. But first, Bring me. let me take a selfie. Medyas. Lukas. Mapangluya po. Ito, last na. Halane. Karing matwa, grocery. Karing matwa naman po na. Bring me. Bra. Ay. Lukas po. Oh, sige po. Sino buling nito? Oh, bring me 500 peso bill. Kareng matwa. Kareng matwa. Ita kaya nakan. Ita pwede kaya nakan. Alright, ay na po. Oh, kaya kami yung 500. Ingris. Pwede mo ako siya kahit konsyal. Palakapyan na kaya kami. What? May pawas siya. Oh, bring me. Karing pong matwa na. Kaya tayo anak. Bandeng matwa. Paano makay? Ikay magmuna kong grupo kasi mamyalong kayo kaya ta. Mamuna kong grupo yun. Bring me. Salamin. Oh, sige. O, Denny po. Sino muna po, Denny? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Ay, hindi po. Salamin, ha, Renny. Pilan na ba po? First 7 po, Nek. Pilan na ba po, Denny?
Low. 25 centavos. 25, 25. 25 kaneng matwa. 25. Dar! Ijets! O, yapo! 2, ano? 3. Yapo! Yapo! 5 po! 25! Ayun po! Metong pa po! 25 pesos! 25! Pa po! At dua pa! $25 centavos! Kenny po! Alaya po! Alaya! At dua pa po! Hindi natin ang sinabunan din. Hindi na ang sinabunan din. Last day po. Alas may mino po yan. Family picture! Bring me family picture! Bring me wallet! At hindi na mo sino po na. Ala na po! Areta na! Tsura po karela. Geni ka rin anak! Mamula kayo. Everybody put your hands in the air. Apat kayong grupo, Apolong members. Anak, Lem, pasahop na dali na. Bata nang mayari. Usog ko ka rin, Karin, usog ka rin. Apat na grupo, Chapulo. Let's go. Let's go. Let's go. Mga kadwa pang kay Kenny. Adwa pa. Let's go. Let's go. Let's go. Anak, usog ko ka rin. Karin tap. Dulo. Let's go. Usog mo yung Kenny, may ito. Usog mo yung Kenny, may ito mo. Detang Kenny ha, pulo na la. Usog ka rin usog. Kaya naman tulo. Sige, magdagdag kayo. Kumako ka rin kaya tayo. Diyo. Anak, den ang magasis. Lea, usog yung bagya, batang kay. Matras kayo, matras. Yes usog yun lang. Bawat mayayari kayong gulot na. Rap ning magasis kayo ng group 2. Pila na la, apulo na la. Bilangin nyo na dapat apulo. Jumbo. Kyle. Ay. Tan. Apulo na kayo, Ken. Kompleto. Letting kayo apulo na la. Dahil ang bisa magyabe ka rin.
Kompleto natin, Mok. Complete. 10. Hindi na bang kulang? Pilan, Ken? Pilang kulang, Ken? 5. Anak, 5 pa. Sige na, last game tayo ni. Kaya na magabi ako. Nakasilaging. At lupa, geto. Atwa. Metong namo. Anak, metong namo. Happy kayo. Anak, metong namo. Sige na. Magabi na, dali na. Fatima, ikaw. Metong na anak. Bata na mag-umpisa. Adwa pa. Pilan na kayo? Jumbo, pilan pa? Okay. Ikayo, okay na kayo? Oh, Mok, den babantayin mo kumpleto na la. Deka dua. Kumpleto na natin. Ken na po. Betong na mo, sige na, anak. Rian, sali ka. Aljon. Itangan ng dangang kang. Magyapin na katalina, sige na, bata nang mayari. Ni Jonas, may kami ni Jonas. Ape ka, sige na. Tangan ng Jingjing. Kyle, magyabay na ka. O sige, mayari sa metong. Mamawas na kayong metong. Sige na. O hindi, last. Dinala niya pala. Sige, Abia, hitabi mo. O sige, may mawas pa naman. Mamawas na kayong metong. Mamawas na ang tunggal-tunggal. Le, mamawas na tunggal. Bata ng mayari. Chanay na mo. Oy, metong ba? May kita. O, kapa mong magumpleto lang magparapol tapo ka rin. Pengari tamo po na. Impong kutang, sagutan niya pong complete name. Buo na pong lagyo, buo ng apelido, buo ng middle name. Matuwa po na. Kaya kayo po. Nanuya po lagyo, ingasawa ng ingkong sulong. Complete name! Gonzales Cunanan. Isuya po. Ay, ni po. Happy na. Na po yun. Isuya. Happy po. Next question. Ini po niya.
Complete po na. Nanoya po birthday. Birthday ni kaya katang President Kening Sibol. August 3, 1973. Suya po. Ini po. Kaya kayo po ini. Alright. Pagbusada na ka rin anak. Ostig na ka rin. Ostig na. Kisa na niyan labulan ng arena na. Sige na, mamarso kami itong kaya kayo. Ita nang makaya. Yung kaya harap. Bota mata. Le, pilano tayong kaya ka. O, tagtag mega, tas tumangid. Yan, sige, okay na yan. Le. Pilan na din. Deng magasis, kailangan niyong masalese. Mok, pilan na din kaya ka? 9. Ika, Jessa. 9. Ika, Eli. Ika. O, may atang pan, may atang may lakon. Justine. Justine, sige na. Adwalan team ding spot na. Adwan team. O, Rap, mag-assist dapat kay. Kaya kayong marap na. Alright. 1. Inggawan nyo, laburan nyo yung arena na. Gisa na niya. Game! O, game na, game na. 1, 2, 3, go! This kailangan nga lalabol. Sige, labol! Sige, tisay! Ay! Kaya ka magkaya, Bekel! Panganak lang! Let's get rocked! Magpiyak kayo! Sige, magpiyak! Oh, next! Oh, magpiyak kayo! Alam mo, sasahog ka ng matwa! Nagsimula sa patikim-tikim, pinilit kong gustuhin. Siya'y nagsimulang lumalim. Halo po! Di mong matwa! Ayaw po sa sopan! Pila na lang mo! Organizer, pila na lagin! Pila na lang mo! Lima! Lima! 6! Rap, pinalaban yung harap! 5! Disqualified yan po yung number 1 sa Shopee, pare Fred. Disqualified yan po yan.
Eh, makakaya ba yan? Disqualified na yan. Sige, tuloy! Last, kaya ng group 1, last! Let's go! Let's go! Picture, Pat! Picture! Oh, pila na! At na sinambot ka ng group 1. Sinambot na lang, ha? Tuloy! Kaya talong grupo, tuloy! Tametong! Pat, Kenny, oh, mag-react mo, Kenny. Kenny. Ready for this? Kita kayo, ma-disqualify kayo, anak! Alright! Oh, Kenny. Atina sinambot. Up! Up! Y'all ready for this? Oh, Kenny. Ala naman talagang pesos yan. Pagisan miyam. Dito ang grupo, Kenny. Dito ang Kenny grupo. Y'all ready for this? Oh, last! Last, bring me, ha? Kareng anak! Oh, last! The smallest dick I have ever seen in my whole life. Teeny weeny, teeny weeny, shriveled little short dick man. Karin kayo, Karin. Metong yung sumambot, te. Metong yung sumambot. Dalaya, Kenny. Oh, sagli. Oh, pupulayin na kayo. Dapat malawag kayo, bang pair. Kasi kanina kong pakway, eh. Kita kayo side, Karin. Oh. Pangutangyan mo. Nano yung birthday ng president ng birthday ng JJ season. Birthday ng JJ season. Oh. Sagli. April. Oh, sagli. Ita kompleto yun, ini. Ali, happy na din. Dito nga duwang babae, lang sinambot. Alright, yan. Genny, exchange gift po ka rin ang pengaring mikyaben, eh. Bayita po mangan. Oh, sa tala po tunggal, eh. Tenga nagkatala, eh, ako makayabekin. Atwa. Karen po pengarini. Alimbawa po, bagot siya po itang kaya kayo. Sabihin niya po, tapos mamagot ko pong pasibayo na. Len Gibara po. Darang Len, kaya ka, ikaw pang mamagot mo muna. Number 3. Dar kaya kayo ba yun, eh? Alright. Next po, Baby Cosme. Number 6. 6. Kaya ba yun ni Dar? Alright. Ray Liwanag.
Number 7. Anak, kita kayo pa. Kita kayo, batong akit. Kita, ina ko makayabe, Kenny. Kaya kayin niya. Halika. Edita Reyes. Dang Edith Reyes. Edita Reyes. Dang Det. Dharma, magot kayo po. Number 13. Kaya kayo po ita regalo, Dar? Alright. Mercedes. Loli ko po. Number 16. Apo, kaya kayo yapoy na. Oh, kaya kayo po. Pa-picture kayo pa po kang Pat. Peliwanag po. Number 20. Kaya kayo ni Ma. Kaya kayo na. Pa-picture. Dang Alicia. Dang Alice. Number 23. Pa-picture ka ba? Dar, pa-picture ka gano'n. Ay, taka ka. Cornelio Yumol. Babang Cornel. I'm a nice dude with some nice dreams. See these ice cubes. Number. Bob, kaya kaya. Sige, Bob, pa-picture na. Pimps in the crib, ma. Iwanag. Drop it like it's hot. Dar, kaya kaya. Daro, picture kayo pa. Dalani Pamintuan. Metong mo po. Number 5. Nice dude with some nice dreams. See these ice cubes. Ay, ebol langan. These ice creams. Eligible bachelor. $1 million goal. Daro, picture ka pa. Kaya kayo yun, Dar. Yan, bada kang akit ng alawang bansa. Ikong Remy. Ikong Remy. Yeah, Elephant Man, Little John, Busta Rhymes, Eastside Boys, Jamaica, New York, LA, Shizzle. Do the dance now. Do the dance now. Number 1. Give me dance now. Halipo. Bagutan kaya. It's summer. Sini kong. Give me dance. Summertime. Bust the dance. Haliya. Give me dance now. Give me dance. Sige ako. Pa-picture ka kang Pat. Ganyan. Give me dance. Summertime. Bust the dance. Apong Miling Torres. Unot po. Number 8. Alam ba yung regalo mo yan? Kaliwaya. O, sige. Ako, mag-picture. May nakapamaling tanong po na magdilo ka po. Aisa Miranda. $19. 19 Joe. Yeah. Ebon. Picture. Ilang. Red season po.
Number 4. Ay, ini po. Daro, which... Happy lang! Hey, sige! Oh, kat ko. Darang baby season. $15. Sardinas. Kaya kayo po ito yan. Bunot ulit. Tang 15. 9. Ayun, Dar. Dang Marivic Miranda. Sige, Dar. 14. Arnola. Dang Mary Villanueva. $17. Kaya kayo Dar. Oh, ulit tan. $21. Kaya kayo Dar. Palanggana yan. Portable. Danglay Nabong. $15. Arinola Dar. Apong Gloria Reyes. Ay, Fatima. $22. Inodoro. Yan. Mary Jane Alfonso. 4 na lamo po. Number 10. Hulasdar. At lunamo po. Dang Nat Pamintuan. Babang Nat Pamintuan. Number 11. Ay, ini po. Grocery po. Dantes. Tsaka po Dang Mirna. Kasantana po. 17. Picture kayo po, Dar. Pubagot mo eh. Dang Mirna. Number 12 po. Ayan po. Dakal po, dakal salamat. Ngayon po, magpresenta naman po ganyan kaya tamang mesol para po ganyan kaya tamang salo-salo po.
but there was fear inside. A witty line to save my face, a parachute of pride. To cross the line takes a tiny step, but will the spark cause the bridge to burn? My fear entwined with my regret, I'll be a path for safe return. There's a thing called love that we all forget, and it's a wasted love that we all regret. You live your life just once,
Sibul Tagumpeni Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibul Tagumpeni Bie.